Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 27 tarík Julai 2024, cónibar. Bormar military council or ukkata military chief Min Aung Hlaing adde Indiyar Amyotha Loheunying re advice dede Shri Ajit Doval tará dinizone Julai macór 26 taríkka, yáni goto hailla Naypyidaw mazé dola óiye de thaimor mazé Bormar mazé muúnti óibo de búthor babote biyasana goijjíl buli hoiyaró military council or torfótti statement niyalai. Yar fore ziyaró Bormar decór hálotor babote adde ar dui decór dormiyanor mazé border or babote ar dase códorir babote biyasana goijjíl buli hoiyé. Military chief Min Aung Hlaing e muúnti aibó de 2025 conor mazé bút goríbo de híbar mazé guzori giyói de June macót niyalai dil donor fore military council or búthor torfóttun búthor commission ókkol ar bút ókkolor mazé beca beci manúic ókkolore hissá luwa dibo buli hoiyaró statement niyalail de asé. Aró international báfoya ókkolor buzá mutafek Bormar mazé muúntu aiyédde 2025 conor mazé zodi bút óile ar decór hálot din bodin ocánti ar federa ói zargói de yíanor zoriya Bormar mazé keéngorí bút óit faribó ar híba bút óileyó honrimma bút óibo de yíanor babote beca beci báfoya ókkole sinta gorédde. Aró din bodin decór decítta ókkolor uore genocide din bodin bari aiyédde yíanor zoriya Bormar military council e zodi bút goríleyó itará bút faibo de yíanor acá bor hom. Zodi bút nofaileyó bola zori honó ham gosái loibo né buli hoiyaró buzóiya ókkole bafedde. Arakan State Gua hóde town yíanor uzu e goli nofare fán Bormar military council e tinnúa foijjonto biris báñgi felaiyé hoiyaró hóbor faa giyé. Arakan State Gua town or bútore Arakan Army e hóde asanor sáte goli nofaribálla. Te intú adde Guar mazé asé de biris tinnúare military council e main fúçoiyaró nuksan gorí felaiyé de hóbor faa giyé. Toi báñgi felaiyé de biris ín ki ki buli hoilé Chongwang, Trabongwang, Sindengkle hoiyaró e biris tinnúa ínore military council e main fúçoiyaró báñgi felai baade Gua town or bútore military council ókkole lorair toiyari ókkol gorér buli hoiyaró adá hañsor manúic ekzone hoiyé de asé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, hás gorí añárattú internet assampre nogorónor zoriya din bodin onorar hañsé hóbor ókkol foóñsai nofarí, yíanolla onorar torfótti maf sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.